Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak-dunsanak sadonyo, di mano sajo barado. Baiklah, kini tu basuo jo ambo baliak, Sun Sikumbang akan manyampaikan salah satu papatah petitih Minang, ya. Lah acok badanga papatah tu. Itu, nan buto pambuih lasuang, nan pakak pandai babadia, nan lumpuah panunggu rumah. Nah, jadi, nan buto pambuih lasuang, nan pakak pandai babadia, nan lumpuah panunggu rumah. Apo nan dimukasuik jo patah ko? Artinyo, sadonyo kito ko paralu dek awak. Ndak ado nan ndak paralu. Di siko disabuikkan nan buto pambuih lasuang. Artinyo, lasuang sudah manumbuak bareh jadi tapuang. Ha, tu kan, mambuih tapuang nan bakeh-bakeh di lasuang itu ndak akan tacabuak matonyo, sababnyo buto, matonyo tatutuik. Ha, nan pakak pandai babadia. Jadi, bara bana kuaiknyo badia itu dilatuihkan, ndak tadanga, sababnyo ndak tadanga dek nyo. Karano lumpuah panunggu rumah, ndak bisanyo bajalan, insya Allah rumah kito ndak kosong, ado sajo nan manunggu. Jadi, aratinyo bana, papatah ko, ndak ado urang yang tidak bermanfaat. Nan kayo, nan miskin, nan berilmu, nan ndak berilmu, sangaik baguno sakali. Mako, untuak itu, janganlah kito remehkan siapo pun, janganlah kito remehkan kawan-kawan kito, sabab ndak bisa kito iduik sandirian. Kito akan paralu kawan-kawan kito, baiak nan kayo, nan miskin, nan berilmu, atau nan tidak berilmu. Mako, di situlah sadonyo kito baguno, dan marilah kito saling menghormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.